need yomthandazo njengale season sikuyo. And kubhlungu oba mandiyithethelele ukuba prayer is the most underused weapon in the body of Christ. Zikhona ezinye ezisetyenziswayo kakhulu, intshumayelo, ukuprofeta, yonke lento ungayibiza, but esona sixhobo singasetyenziswanga kakhulu sisixhobo seprayer. Mphulaphuli, bekuba khona amaxesha apho uYesu athi xa esihle entabeni abe ekhawulelwa ngabefundi bakhe besithi, Master, people are searching for you. And ndithi ke xa ndithetha ndithi if uyathandaza uba kwi-demand. Uba ngaba awuthandazi noba uneBhayibhile enkulu uba less kwi-demand, because abantu abayiboni nalento uyikholwayo, abayiboni nalento uyishumayelayo. Kuthiwa uYesu ebethi nje efika nje izinto zibe zisenzeka, because uYesu, our leader, was a man of prayer. You know, uYesu was a man of prayer. Ibingekho enye into ebeyithembile. Though he was anointed, though he was gifted, but he was a man of prayer. Though he was God. Though he was God above all, but he was a man of prayer. Ingathi uMoya Ngcwele uya eyinabisa into yokuthi le 4 days ngaphezu kwayo yonke eza kwenzeka, umthandazo phambili. Ayi, Umthandazo phambili. Mawubuye umthandazo emabandleni. Uthi uThixo, ndibeke abalindi kwindonga zakho Jerusalem abangayi kuthi quthu imini nobusuku ndide ndizinzise iJerusalem. Ithi ninabakhumbuzi bakaYehova, musani ukuthi qwaka. Asikwazi ukuthi qwaka kusonakala, asikwazi ukuthi qwaka imitshato iphela, asikwazi ukuthi qatha kurongwe emakhaya, i-drugs zibulala i-youth, asikwazi ukuthi qwaka. Lixesha lobana day and night siqiniseke ukubana siyanqonqoza phambi koThixo through the art of prayer. And ndivukelwa yinto ethi prayer is powerful. ayi, Prayer is powerful. It is powerful. And last time I checked, ibingamagqirha ebesisendlini kaThixo, but namhlanje ndibona abantwana bakaThixo benyonyoba beyoconsulta. Uthi ukuthi ikhona into esilahlekeleyo and enako ukubuya uba singamqhela omnye sithi, Thixo, uthezweni lakho kuba abantu bakho babizwa ngegama lakho bathe bathoba, bakhala, bajika kwindlela zabo ezimbi, ngoba ngenye ixesha siyathandaza kanti sithandaza sisarhuqa indlela zethu ezimbi. So iprayer yethu ingabi na-impact because kuthandaza abantu abangarepentanga, kuthandaza abantu abangaguqukanga. Sifuna into zikaThixo, asimfuni yena. Uthi uThixo ke nafuna ubuso bam najika kwini, uthi ndawuva ndisezulwini ndehle ngiliphilise izwe lethu. Asithwelanga, asisebenzisi mayeza. Abanye baqhayisa ngeenqolo zokulwa, abanye baqhayisa ngamahashe. kamasha. Kodwa thina masibalekele egameni loThixo wethu. Ayi, Uyaphila, unamandla. Uthi uma nithe nandifuna nawundifumana. Make simfunele uThixo, make sidedicate le weekend njenge-weekend yeprayer Buffalo City. ayi, Noma ungazukuza kule mvuselelo, but ngenxa yekhwelo lomthandazo khawusondele emntwini kaThixo, khawusondele emntwini kaThixo. Xa sithandaza sibambene, you know, ndikhe ndithethe into before ndiyeke. uYesu ukhupha amadimoni kwindoda eseGadare engasemangcwebeni. Xa ebuza uYesu ubana ningubani, ithi le ndoda singumkhosi ngoba sibanintsi. Mandiyithethe into ethi amadimoni esiwalwayo, they are moving in unity. Amadimoni esiwalwayo amuva ebambene. Xa ezihlela ubana azochitha iBuffalo City, Eza in unity. drugs in unity, Yeah. kuvuka amadimoni edivorce in unity, kuvuka amadimoni atheka abantwana in unity. Now how much more if the church can stand in unity? ayi, Because what we have in Matthew chapter 12, the house that is divided or the kingdom that is divided will not stand. ayi, It is the time for the church, bazalwane, ukuthi sithi go beyond lenses zobonana njengangubana nitawaphi, but sithi come to gather together as the saints. Sithi come to gather together for one common goal, for Buffalo City to return to God through Jesus. Amen. So we are saying namhlanje phambili ngomthandazo, makuvuka izibingelelo zomthandazo. Akekho umuntu azoma kule generation ongenasibingelelo.
akekho sidilipsizibikeza entwana uthi uthixo ebizugideon uthi yewethu khawuhambe uyochitha izibingelelo zikayihlo phofu lo mntu ufumana i-calling ngoku akakabikho active nakule calling yakhe kodwa before you assume leadership first destroy the altars of your family uqale ngezako wenu ngoba i-altar uthi sowunyukile iphinde ukuthobe i-altar uthi sowuphambili futhi bendikhe ndathetha ndithethe Cape Town ndithi kwi-altar akudingeki ukuba ukrekleze uze uphume emtshatweni. Alright. Kwi-altar akudingeki ukuba ube wrong uze uphume emtshatweni. But i-altar is system. Yinto ethi abantu bale family ngexesha elithile kuyanyanzeleka ukuba baphume without a reason. Abanye abantu baye bathi hayi what is the reason? Kunabantu abathi mna andazi kwa isizathu sembekwe ndikuyo ndibone sekunje. It is the altar. So today sithi sinamandla intonga zophuma kwethu umkhosi. Ayizizwe zenyama. Zedlula i-AK-47 zedlula i-nuclear bomb zinamandla kuthiwa ngazo sidiliza inqaba. We are pulling down strongholds. Sikule nethi kule weekend i-stronghold zaseBuffalo City phansi sithi i-altars ale ndawo phansi namhlanje sibonakala ingani siyinhlekisa even kubantu abangakholwayo because bathi abantu abangakholwayo if abantu abakholwayo they can go through this sizanjani ithile enkonzweni but izinto ziyatshintsha. If the church can stand together, if the church can stand together in prayer, not just in politics but in prayer, not just in different views, what am I believing in, you don't know, in prayer. Gesisiya zonke ama-theological views wethu sithi we are just here for prayer and we are trusting God that this place will never be the same again. For he is the same yesterday, he is the same today, and he is the same forever. This is the call to prayer. Every part of sin swear you be shaken from your comfort zone. Awukwazi ulala kunje. Awukwazi ulala kunje. Ngegama lika Yesu waseNazaretha. This is a wake-up call. If we pray together, things will happen in this city. God bless you. Amen.